Вӑрнарти «Химик» Август ушкӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи футбол союзӗн первенствинче мала тухнӑ. Ку ҫӗнтерӳ районшӑн кӑна мар, республикӑшӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Спортсменсемпе тренерсене пӑр керменӗнче чысларӗҫ. Вӑрнарсене спорт министрӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Богоратов саламларӗ. Малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Тӗлпулура футболистсене, тренерсене тата ушкӑн ертӳҫисене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Раҫҫей шайӗнче тунӑ пысӑк ҫӗнтерӳпе вӑрнарсене ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи футбол союзӗн президенчӗ Владимир Афанасьев саламларӗ. Вӑрнар районӗнче ҫамрӑксене спорта явӑҫтарас тесе сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Поселокри спорт шкулӗнче чылай каччӑ ӑсталӑхне туптать. Нумайӑшӗ тӗп ушкӑнта выляма ӗмӗтленет. Вӗсем хастар спортсменсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Сӑмахран, 28 ҫулхи Роман Шалин кӑҫал 36 гол кӗртнӗ. Футболистсен малашнехи тӗллевсем те пысӑк. 2019 ҫулта хамӑр трибунӑсене 1500 вырӑнлӑх хушма пуҫлатпӑр. Ҫавӑн пекех ҫутӑ стадиона тӑвас пулать. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ эпир тепӗр раздевалка хӑтлӑраххи, аслӑраххи тӑвасшӑн. Вара ҫак условисене тунӑ хыҫҫӑн 2020 ҫулта плансем тӑрӑх пӑхатпӑр. Раҫҫей Федераци футбол союзӗн лицензине илнӗ хыҫҫӑн иккӗмӗш лигӑра выляса пӑхасшӑн. Химик Август ушкӑна ятарласа регионсем хушшинчи ӑмӑртусене хутшӑнма 2018 ҫулта йӗркеленӗ. Пӗрремӗш вӑйӑсенчех спортсменсем хастар вылянипе палӑрнӑ. Ака уйӑхӗнче вӑрнарсем республикӑри ытти ушкӑнсене ҫӗнтерсе суперкубок выляса илнӗ. Унтан Сочире иртнӗ Раҫҫей первенствинче мала тухнӑ. Унта ҫӗршыври чи вӑйлӑ сакӑр ушкӑн хутшӑннӑ. Ҫак ҫӗнтерӳ чӑваш футболӗшӗн пӗрремӗш пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вячеслав Ильин, Вадим Владимиров.